Is mise Eibhlín, tá magónaí I County Limerick is brealam a bheith ag cniotáil ag fuail agus ag broad néireacht. Thosaigh mé cniotáil nuair bhí mé ar rang trí agus bhuain mo seanmháthair agus mo bháthair mé chun is cniotáil. Is mála a bheith cniotáil agus ag broad néireacht mar tá sé anna suíomhnach agus sa deireadh tá píosa éideag das nó rud éigin das faite agat. Dhéanam scarfanna, snúds, hata agus bonnie buaga. So tá broad néireacht nuair tá píosa éideag agat agus caithfidh tú fuail dhaoine chun pictiúir a dhéanamh. Faigheann mo cuid smiontí ó mo hamhlaíocht féin nó ón idirlín. Thógann sé lá orm hata nó snúd a dhéanamh, ach tógann sé b'fhéidir gá lá dom scarf a dhéanamh mar tá sé i bhfad níos mó. Rinneadh mé féin agus mo cuairde, snúds, hataí agus scarfanna agus leabharmharcna agus dhiúlmar iad ar san naomh Vincent de Paul agus an Children's Grief Centre. Bhíomar timpeall €1,500 dóibh. Is málam go bhfuil am ann saol daoine eile a dhéanamh níos fearr, mar dhiúlmar rudaí agus bhíomar airgid le haghaidh na cathairleacht agus déanann an Children's Grief Centre agus naomh Vincent de Paul eán obair ionach chun saol daoine eile a déanamh níos fearr agus tám anna bhródú as sin. Mo bhálam lean leis an cniotáil nuair bheith mé níos sinne, mar ní rud fisiciúil atá gceist, agus is féidir mé féin a shamhlaigh I mo bhamó ag cniotáil os comhair na tine. Imríam cmógaíochta, amánaíochta, ledóig agus thacha, is brealam a bheith grith cuma. Tálann siúlóidí deasa I Luimneach, agus tá clubanna iontacha a gcuin comá mar gheall léir na Piarsaigh agus club thacha agus club ledóige, agus tá míad anna bhródúil as an foireann amánaíochta Luimnigh mar bhuaigh siad craobh na hÉireann. Is mise Eibhlín agus seo tura mo cuid cruthaitheacha.